Вай цхьана йиша телефон тохийра соьга, шен база балхоша. Цо дуьйцу, цхьана кӀантаца связахь яра ша, еха цуьнан связь латтийра ша, дуккха а цуьнан зинаш динера ша. Цо дуьйцу, цул тӀаьхьа дохко а яьлла, тоба а бина АллахӀе йирзинера ша. Шена иштта хьехам бахьара аьлла. Ас элира цуьнга, хьайн тобанна тӀехь юха ца юхуш дӀаволахь, АллахӀе йостехь сацийта дехалахь аьлла. Цо элира, валлахӀи, тоба духур ма дац ша, Дала мукъ лахь, оцу тӀехь чаккхе ма ю ша, къинош хилийр ма дац ша аьлла. Ӏеса хиларо шен дог дагийна шен, шен къинош дохко яьлла велхаро бӀаьргаш кхачо дерг ду шен, элира цо. Ас элира цуьнга, и АллахӀ Дела, дохко а ваьлла шен вирзинчун гечдеш, къинхетам беш ву хьуна, цул тӀаьхьа цо дика Ӏамал йичхьана аьлла. Оцу вай йиша элира соьга, кхин цхьа хӀума ду шега, хьахо лууш аьлла. Ас элира, хӀун ду аьлла. Цо элира, и хьенех хӀинца шега связахь ву, связе дӀаволуш вац шега аьлла. Цхьацца яздеш яздо шега цо телефон чухула аьлла. Ас элира цуьнга, шуьша АллахӀ дуьхьа дохко даьлла хилча, ахь хӀунда яздира цуьнга уьш аьлла? Связь дӀа хӀунда ца хадайо ахь цуьнца аьлла? ШайтӀан неӀарш дӀа хӀунда ца къовлу аш шена аьлла? АллахӀ Дала боху, шайтӀан некъаш тӀехь ма дозийла шу. Нагахь шуна шу АллахӀ дуьхьа лоьруш хилахь, хӀай сан йиша, цуьнца связь дӀахадо еза ахь. Цо элира, и шеца связе уьйш Ӏац аьлла. Ас элира цуьнга, оцу кӀентан номер лохьа суна аьлла. Со вистхир вара цуьнга аьлла. Со цуьнан телефон чохь вистхилира, со мила ву вовзийтира ас цуьнга со. Воккхачу тӀе лецира цо со. Ас цуьнга элира, вай цхьа йиша яра иштта связе яьлла, вай цуьнца связехь хилла йолу. Иштта хьарам белхаш дина барашна телефон чухула. АллахӀ Дала дика дина иштта тоба дина бахара аш шена. Оцу тӀехь АллахӀан хастам бе, и связь дӀа хӀунда ца къовлу аш шена? Юха связехь хӀунда ду шу шиъ аьлла? Шу шиъ АллахӀ дуьхьа лелаш хилахь, хӀай сан ваша, хьо АллахӀ дуьхьа лелаш вахь, цуьнца связь дӀахаде, цуьнга яздеш ма хиъийта аьлла. ШайтӀан неӀарш дӀакъовла аьлла. Цо суна диканца агӀо йира, ша кхин а тухур яц цуьнан телефон связе вер вац аьлла. Цул тӀаьхьа цхьа денош девлира, цхьа буьйсанаш дӀаяхара, вай йиша юха шозлагӀа связе елира. Ас хаьттира цуьнга, оцу кӀантах лаьцна, иштта связе волуш ву хьоьца аьлла. Цо элира, цул тӀаьхьа кхин связе ваьлла вац шен, связь дӀахадийна цо аьлла. Делахь, таппа ца тий вай йиша кхин йист ца хуьлуш. Еха лаьтташ яра иза. Ас элира цуьнга, хьо йист хӀунда ца хуьлу аьлла. Цо элира, цхьа хӀума ду шега хьуна хьахо лууш. Делахь эхь хеташ ю ша аьлла. Делахь и дечу хенахь АллахӀ ца хетта шена эхь, и хӀинца хьоьга хьахонца дер дац шен аьлла. Ша зина дечу хенахь оцу кӀантана кхоъ доьзал кхобуш марахь йолуш яра ша. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Ойла елаш, телефон чухула цунна даьлла долу пайда, телефон чухула связь латтийта цунна даьлла долу пайда. Кхоъ доьзалхо волуш, марехь йолуш яра ша и зинаш дечу хенахь. Цо дина къамел бахьана долуш чӀогӀа халахетира суна. ЧӀогӀа новкъа деанера суна. Цуьнан къамел тӀе ницкъ ца кхочуш холчу хьолехь вара со. Мел чӀогӀа новкъа ду-кх иштта хӀуманаш лелош вай йижарий хилар. Я АллахӀ, иштта беш болу вай йижарий иймане базбе ахь, я АллахӀ! БӀаьрхиш хьенош лаьттира со. Цуьнан къамел дан ницкъ ца кхочуш. Цо йолхуш элира соьга: «Шен къамел хӀунда ца до ахь?» – аьлла. «Вист хӀунда ца хуьлу ахь?» – аьлла. Шена хаьа и къа доккха къа дуй зина дар. Амма хӀинца ша дохко яьлла АллахӀе йирзина ма ю ша. Кхин чул тӀаьхьа цкъа а и къа дийр долуш ма яц ша. ВаллахӀи, дохко яьлла АллахӀе йирзина ма ю ша. Даимна АллахӀе йоьлхуш хьесталуш ма ю ша. И къа бахьана долуш, сайн гечдар долуш АллахӀе даим хьесталуш ю со. Ас элира цуьнга: «И бераш хьенан ду тӀаккха?» – аьлла. Цо элира соьга: «Ша Делах дуй хууш боху хьоьга. И кхо кӀант хӀинца шен ваша волчу хӀусамден ву», – аьлла. ЧӀагӀдеш дийцира цо соьга иза. ХӀинца шен ваша волчу хӀусамден ву и кхо кӀант аьлла, кхо доьзалхо. Ас элира цуьнга: «И къа до, цу доккха къа дуй хууш, и къинош хӀунда леладо те ахь?» – аьлла. Тайпанаш догӀуш, сийсаз хӀума ма ду иза, тайпанаш къастош, адам сийсаз деш хӀума ма ду иза зина. Дала Къуръан чохь оцу зина тӀедоьгӀуш долу некъашна гена довлийла ма аьлла вай. Ирча хӀума, боьха хӀума ду иза зина. Къуръан чохь АллахӀ Дала дуьххьара зина дина зуда аьлла зуда хьахийна, хӀунда аьлча зина дожар бахьана уггар зударшка дӀадолуш бу. И зудий совцахьара вай вежарий совца ма дара, амма и зудий дӀабийрбелча Ӏац вайнаш. Цунна тӀехь вуьлхира со, велхарх дуккха а вуьлхира со, и цо дина къамел новкъа бахьана долуш. Оцу вай йиша дуьйцу, шен хӀусамден маццаза ган бахьана, цуьнан ялхаш хьесталуш олу ша, шен къинтӀера валахьара хьо, шен гечдеш хилахьара хьо олий. Делахь цунна ца хаьара ша и хӀунда дуьйцу, амма ша зинаш деш лелла хилар цунна ца хаьара, и цуьнга ца дийцинера ша, тӀе маццаза кхочу цуьнга алара ша, къинтӀера валахьара хьо шена, гечдахьара ахь шена олий. Делахь хӀусамдас шех ца кхетара ша и хӀунда дуьйцу ца хаьара цунна, ша зина дина хилар цунна ца довзийтинера ша. Делахь цо деш долу къамел бакъ а яц, цо иза хилла сайн хиъча, чӀогӀа дог ледира цунах.